Grand-mère gardait le silence dans des pots de verre. Tu les as tous trouvés quand elle est morte. Un pour chaque peur qu'elle n'a pas réussi à affronter, un pour chaque mot qu'elle a avalé, un pour chaque rêve qu'elle a enterré vivant dans la cour de la maison où tu jouais sans savoir que tu marchais sur des cimetières. La peur que tu portes n'est pas née en toi, elle a des générations. Elle a la respiration interrompue de ton arrière-grand-mère quand son mari rentrait ivre. Elle a le cœur accéléré de ta mère à 5 ans, caché sous le lit pendant que ses parents criaient des mots qui sont devenus des fantômes dans ta gorge. Il existe une caverne invisible à l'intérieur de toi. Elle a été creusée bien avant ta naissance, par les mains de ceux qui t'ont aimé avec les outils qu'ils avaient. Des outils aveugles, des outils blessés, des outils qui saignaient en essayant de construire quelque chose qui ressemblait à un foyer. Jung disait que tout ce qui est inconscient en nous est projeté dans le monde extérieur. Mais il n'a pas assez dit sur comment l'inconscient d'une famille entière peut être hérité comme une propriété sombre, transmise de génération en génération, comme un testament que personne n'a choisi de signer. Tu sens la peur et tu penses qu'elle t'appartient. Tu portes l'anxiété comme un manteau qu'on t'a mis sur les épaules quand tu étais trop petit pour dire non. Tu trembles avec des terreurs qui ne sont pas les tiennes, tu recules devant des menaces qui appartiennent à d'autres époques, d'autres vies. Dans cette caverne invisible, des voix murmurent des interdictions que tu n'as jamais entendues consciemment. Ne fais pas confiance, ne brille pas trop, ne demande pas trop, ne rêve pas trop grand. Ces voix ont la texture de l'amour inquiet, du soin qui étouffe, de la protection qui emprisonne. L'orphelin en toi connaît cette sensation, être seul au milieu des siens, porter des fardeaux qui ne sont pas de ton âge, sentir que quelque chose de fondamental manque sans pouvoir nommer quoi. Tu vas appris à survivre dans l'ombre des peurs d'autrui, développant une vigilance qui ne te repose jamais. Aujourd'hui, quelque chose se réveille, une fatigue ancestrale monte à la surface. Tes cellules se souviennent qu'elles méritent autre chose que cette transmission automatique de terreurs héritées. Il est temps de descendre dans cette caverne, non pas pour y habiter, mais pour comprendre ce qui t'a été légué sans ton consentement. La première lumière qui perce cette obscurité, c'est la reconnaissance. Ce médo n'est pas toi. Dans cette caverne invisible, les échos ne se comportent pas comme dans le monde d'en haut. Ici, quand tu cries, c'est la voix de ta mère qui revient. Quand tu pleures, ce sont les larmes de ton père qui n'ont jamais eu le droit de couler. Les sons se mélangent, se superposent, créent une symphonie de souffrances non résolues qui vibre dans tes os sans que tu comprennes pourquoi. Tu as appris à marcher sur la pointe des pieds dans ta propre vie. Cette précaution, cette hypervigilance qui scrute chaque visage pour détecter la colère avant qu'elle explose, chaque silence pour y déceler la menace, d'où vient-elle? Pas de ton histoire, de la leur. Tu as hérité d'un système d'alerte qui était calibré pour des dangers que tu n'as jamais vécus. L'ombre ancestrale chuchote ses stratégies de survie à travers tes réflexes. Elle t'a appris à te faire petit quand la joie devient trop visible, à retenir ton souffle quand le bonheur risque de déranger, à porter la culpabilité de briller quand eux n'ont jamais pu. Cette ombre a la couleur de l'amour mal digéré, de la protection qui blesse, du sacrifice qui enseigne l'autosabotage. Dans la caverne, tu découvres les premières inscriptions sur les parois, des phrases gravées dans la pierre de ta psyché. L'amour fait mal, si tu demandes, tu déranges, mieux vaut se contenter de peu, les gens partent toujours. Ces phrases ne sont pas de toi, elles portent l'accent de voix que tu reconnais mais que tu n'arrives pas à localiser. Jung parlait de la participation mystique, cette fusion inconsciente où l'enfant absorbe les états émotionnels de ses parents comme une éponge absorbe l'eau. Tu as participé malgré toi à leur peur, leur manque, leur déception. Tu as appris leur code de survie avant même d'apprendre à parler, intégrant leur traumatisme comme s'ils étaient tes propres expériences. Le plus troublant, c'est que cette transmission s'est faite au nom de l'amour. Ils t'ont donné leur peur comme des cadeaux empoisonnés, pensant te protéger, pensant te préparer au monde. La vie est difficile, disaient-ils, et ils avaient raison dans leur univers, mais ils ont oublié de te dire que leur univers n'était pas le seul possible. Dans cette caverne invisible, tu commences à distinguer ce qui t'appartient de ce qui leur appartient. C'est un travail d'archéologue émotionnel, gratter délicatement les couches de sédiments psychiques pour retrouver tes émotions originelles sous les leurs. Tes vraies peurs commencent à se différencier de leurs peurs héritées.
Ta vraie joie commence à pointer sous leur mélancolie. Ton vrai désir commence à frémir sous leur résignation. La caverne tremble légèrement. Quelque chose se prépare à bouger. Plus tu descends dans la caverne invisible, plus l'air devient dense. Ici, la vérité a une texture visqueuse, une odeur de terre humide mélangée à des parfums familiers, l'eau de Cologne de grand-père qui cachait l'alcool, la crème pour les mains de maman qui masquait les tremblements, l'aftershave de papa qui tentait de couvrir l'amertume. Dans cette obscurité, tu commences à voir les vraies formes de ce qui t'a été transmis. Ce ne sont pas que des peurs, ce sont des systèmes entiers de croyances toxiques, des mantras répétés en boucle dans l'inconscient familial comme des prières à l'envers. L'orphelin en toi reconnaît cette géographie de l'abandon déguisé. Tu étais là, physiquement présent à table, dans les bras, dans les photos de famille, mais émotionnellement orphelin de leur capacité à te voir vraiment. Ils t'aimaient à travers le filtre de leurs blessures, et cet amour filtré a créé en toi une soif permanente de quelque chose que tu ne peux pas nommer. Sur les parois de la caverne, les inscriptions deviennent plus profondes, plus anciennes. Tu lis des phrases gravées par des générations de peur. Ne fais confiance à personne, l'argent ne pousse pas sur les arbres, il faut souffrir pour mériter, les bonnes choses n'arrivent pas aux gens comme nous. Ces phrases ont la force de commandement biblique dans ton système nerveux. Elles ont gouverné tes choix sans que tu t'en rendes compte. Pourquoi tu choisis toujours les amours compliqués? Pourquoi tu sabotes tes succès? Pourquoi tu attires les situations qui confirment que, décidément, c'est toujours pareil? L'ombre ancestrale te montre ses collections, tous les rêves qu'elle a tués avant qu'ils ne germent, toutes les joies qu'elle a étouffées avant qu'elles ne dérangent, tous les élans qu'elle a coupés avant qu'ils ne risquent de décevoir. Elle était convaincue de bien faire. Elle pensait te protéger du monde en te vaccinant contre l'espoir. Tu commences à ressentir une colère nouvelle, viscérale, une rage qui vient du ventre et qui dit « ce n'était pas à vous de décider pour moi ». Cette colère fait mal parce qu'elle coexiste avec l'amour que tu leur portes. Comment peut-on être en colère contre ceux qui nous ont aimés du mieux qu'ils pouvaient? La caverne résonne maintenant d'un son que tu n'avais jamais entendu, ta propre voix, nue, sans les modulations apprises, sans les mélodies empruntées. Une voix qui dit non à ce qui n'est pas à toi, oui à ce qui veut naître en toi. Dans cette descente, quelque chose de fondamental se fissure, la loyauté aveugle commence à craquer. Au fond de la caverne invisible, tu découvres une chambre que tu n'avais jamais vue. Les murs sont couverts d'objets suspendus, comme dans un musée de famille maudit. La peur de l'abandon de ta mère accrochée à un clou rouillé, l'impuissance de ton père pendu à une chaîne, la honte de ta grand-mère enroulée dans un tissu qui sent la naphtaline et les larmes sèches. Chaque objet porte une étiquette avec ton nom dessus, comme si on t'avait légué un trousseau de noces avec la souffrance. Comme si, dès ta naissance, on avait préparé ta garde-robe émotionnelle avec leurs vieux vêtements trop grands, leurs chaussures qui ne te vont pas, leurs manteaux troués aux endroits où la vie les a blessés. Exercice de la caverne, l'inventaire symbolique. Assieds-toi dans cette chambre imaginaire. Regarde chaque objet suspendu et demande-toi « Quel âge avais-je quand on m'a donné ceci ?» Prends l'objet dans tes mains, sens son poids. Certains sont lourds comme des pierres, d'autres légers comme de la poussière, mais collants comme une toile d'araignée. Pour chaque héritage émotionnel que tu identifies, dis à voix haute « Ceci appartient à… » nom de la personne. Je le rends avec respect, mais je ne le porte plus. Imagine que tu déposes chaque objet dans un coffre ancien, un coffre qui a la capacité de contenir les souffrances sans les détruire, de les honorer sans les perpétuer. La phrase bomba qui fend la caverne. Ils m'ont aimé avec leurs blessures ouvertes et j'ai grandi en pensant que l'amour, c'était ça, saigner ensemble. Cette révélation fait trembler les parois de la caverne. Tu réalises que tu as confondu l'amour avec la transmission de leur trauma, la proximité avec la fusion toxique, la loyauté avec la répétition de leurs patterns. Tu as cru que pour les honorer, il fallait porter leur croix. Tu as cru que pour ne pas les trahir, il fallait répéter leurs erreurs. L'orphelin en toi pleure enfin, pas de tristesse, mais de soulagement. Il comprend pourquoi il s'est toujours senti seul, même entouré. Il était orphelin de leur capacité à l'aimer sans projeter leur peur sur lui. Il était orphelin de leur présence émotionnelle authentique, recevant à la place leur présence filtrée par leur traumatisme non résolu.
L'ombre ancestrale commence à se transformer. Elle réalise qu'elle peut protéger autrement qu'en transmettant la peur. Elle peut aimer autrement qu'en projetant ses manques. Elle comprend que la vraie protection, c'est d'apprendre à l'enfant à faire confiance à sa propre boussole intérieure, pas de lui léguer ses propres égarements. Dans cette chambre des héritages, l'air devient plus respirable. Pour la première fois, tu distingues clairement ce qui est à toi de ce qui leur appartient. Et puis, quelque chose craque. Pas seulement dans la caverne, mais dans ton corps, dans ta poitrine, dans cette partie de toi qui a retenu son souffle pendant décennies. Un sanglot monte, mais ce n'est pas un sanglot normal. C'est le cri de toutes les générations qui n'ont jamais pu pleurer librement. Tes jambes se mettent à trembler, pas de froid, pas de peur, mais de décharge. Comme si ton système nerveux libérait enfin l'électricité statique accumulée par des années de porter des émotions qui n'étaient pas les tiennes. Tes mains vibrent, tes épaules secouent, ton ventre se contracte et se relâche par vagues. Dans la caverne invisible, les murs commencent à s'effriter. Chaque larme que tu laisses couler dissout un peu plus le mortier qui tenait ensemble cette architecture de souffrance héritée. Chaque spasme de ton corps décroche un objet du musée familial. Les héritages empoisonnés tombent un à un, se brisent sur le sol dans un fracas libérateur. Tu pleures pour ta mère, qui n'a jamais appris à recevoir l'amour sans le suspecter. Tu pleures pour ton père, qui a confondu force et insensibilité. Tu pleures pour ta grand-mère, qui a étouffé ses rêves pour que ses enfants puissent respirer, mais qui leur a légué la peur de manquer d'air. Mais surtout, tu pleures pour l'enfant en toi, qui a grandi en portant des fardeaux d'adulte, qui a appris à lire les humeurs avant d'apprendre à lire les livres, qui a développé un radar émotionnel si fin qu'il captait les souffrances à 3 générations de distance. L'orphelin en toi hurle enfin sa vérité. J'étais trop petit pour porter vos peurs, j'étais trop jeune pour être votre thérapeute. J'avais le droit d'être un enfant sans être responsable de votre bonheur. Ce cri résonne dans toute la caverne, fait trembler les fondations, fissure les certitudes. Pour la première fois, tu entends ta voix, sans les harmoniques de leur voix, pure, brute, vraie. L'ombre ancestrale, dans ce chaos, se révèle enfin sous sa vraie forme. Elle n'est pas méchante, elle est terrifiée. Elle a transmis la peur parce qu'elle ne connaissait pas d'autre moyen d'exister. Elle a légué ses blessures parce qu'elle ne savait pas comment guérir. Elle a répété les patterns parce que c'était la seule langue qu'elle parlait. Dans cette dissolution, quelque chose de nouveau commence à naître. Entre les décombres de la caverne qui s'effondrent, une lumière filtre. Pas celle d'en haut, mais celle qui vient de ton centre, de ton feu intérieur qui avait été étouffé sous leurs cendres. Tu respires pour la première fois avec tes propres poumons, sans filtrer l'air à travers leurs anxiétés. Dans les décombres de la caverne effondrée, quelque chose d'inattendu apparaît. Un autel ancien, fait de pierres que ni toi, ni tes ancêtres n'avaient posé. Cet autel existait avant vos souffrances, avant vos peurs, avant même vos naissances. Il appartient à une lignée plus ancienne, celle de la guérison, celle de la transformation, celle de l'amour qui ne blesse pas en aimant. Sur cet autel, tu vois 2 bougies éteintes et un miroir d'eau claire dans un bol de terre cuite. L'air ici a une qualité différente. Il sent la terre après la pluie, le bois de santal et quelque chose d'indéfinissable qui pourrait être l'odeur de l'espoir. Exercice de l'autel ancestral, la séparation sacrée. Allume la première bougie en disant « Pour honorer ceux qui m'ont précédé ». Cette flamme représente ta gratitude pour leur amour imparfait, pour leurs efforts avec des outils cassés, pour leur tentative de te donner ce qu'ils n'avaient jamais reçu. Allume la seconde bougie en disant « Pour honorer ce qui naît maintenant en moi ». Cette flamme représente ta propre lignée, celle que tu commences aujourd'hui, celle qui se nourrit de leur héritage sans le répéter, celle qui transforme leur plomb en or. Regarde dans le miroir d'eau, vois ton visage, mais regarde plus profondément. Derrière tes traits, tu peux percevoir les leurs, mais transformés. Leur anxiété devient ta sensibilité, leur hypervigilance devient ton intuition, leur peur de manquer devient ta capacité à apprécier l'abondance. Dis à ton reflet,
Je prends ce qui m'élève et je laisse ce qui m'alourdit. Je vous aime sans porter vos croix. Je vous honore sans répéter vos erreurs. La virada, le moment de basculement. Quelque chose de fondamental se retourne en toi. Tu réalises que la vraie fidélité à tes ancêtres, ce n'est pas de reproduire leurs souffrances, mais de réaliser les rêves qu'ils n'ont pas osé vivre. Que la vraie loyauté, c'est de briser les chaînes qu'ils ont forgées dans leur propre ignorance. L'orphelin en toi commence sa métamorphose. Il comprend qu'il n'était pas orphelin d'amour, mais orphelin de modèle d'amour sain, et qu'il peut maintenant devenir ce modèle, pour lui-même, pour ses relations, peut-être même pour les générations qui viendront. L'ombre ancestrale, elle aussi se transforme. Elle voit qu'elle peut protéger autrement qu'en transmettant la peur. Elle peut léguer la force plutôt que la fragilité, l'espoir plutôt que la méfiance, la confiance en la vie plutôt que la certitude que tout finit mal. Dans cette lumière nouvelle qui filtre entre les décombres, tu aperçois quelque chose que tu n'avais jamais vu, un escalier qui monte, qui sort de la caverne, qui mène vers une surface que tu peux maintenant imaginer. Pour la première fois, l'idée de sortir de l'obscurité ne te terrifie pas. Tu montes l'escalier de pierre, et à chaque marche, quelque chose de lourd se détache de tes épaules. Pas seulement le poids de leur peur, mais le poids de croire que tu étais responsable de les guérir. Le poids de penser que ton bonheur était une trahison envers leur souffrance. Le poids de cette loyauté toxique qui te faisait échouer pour ne pas les surpasser. À mi-chemin vers la surface, tu t'arrêtes. Pas par fatigue, mais par émerveillement. Tu viens de comprendre quelque chose de révolutionnaire. Leurs blessures n'étaient pas des commandements gravés dans le marbre de ta destinée. C'étaient des invitations à faire différemment, des cartes indiquant « ici, il ne faut plus passer ». L'insight frappe comme un éclair de compréhension. Tu n'es pas venu au monde pour réparer leur histoire, mais pour écrire la tienne. Leur amour blessé n'était pas un mode d'emploi pour aimer, mais le témoignage de ce qui arrive quand on aime sans s'aimer d'abord. Jung avait raison quand il parlait d'individuation, ce processus par lequel on devient qui on est vraiment, distinct de ce qu'on a hérité. Mais il avait peut-être sous-estimé à quel point ce processus ressemble à une mort et une renaissance. À quel point il faut du courage pour désobéir à l'amour mal compris de ceux qui nous ont précédés. L'orphelin en toi n'est plus orphelin. Il a trouvé ses vrais parents, son intuition et sa capacité d'autocompassion. Il a découvert qu'il peut se donner la sécurité émotionnelle qu'il cherchait dehors, qu'il peut être à la fois l'enfant qui a besoin de réconfort et l'adulte capable de le donner. L'ombre ancestrale s'illumine progressivement. Elle réalise qu'elle peut transmettre autre chose que ses traumatismes. Elle peut léguer sa résilience sans léguer ses peurs, sa force sans léguer sa rigidité, sa capacité d'amour sans léguer ses patterns dysfonctionnels. Dans cette ascension, tu découvres une vérité libératrice. Briser le cycle de transmission des traumatismes n'est pas un acte de rébellion, c'est un acte d'amour radical. C'est offrir aux générations futures ce que tu aurais voulu recevoir, la permission d'être authentiquement eux-mêmes. Tu commences à voir la surface de la caverne invisible, pas comme une fuite de l'obscurité, mais comme une graduation. Tu as appris ce qu'il y avait à apprendre dans les profondeurs. Tu as récupéré les parties de toi qui avaient été ensevelies sous leur projection. Chaque respiration te connecte maintenant à ta propre source d'air, pas à la leur. Chaque battement de cœur pulse selon ton propre rythme, pas selon leurs anxiétés. Chaque pensée se forme dans ta propre conscience, libérée de leurs commentaires intérieurs automatiques. La lumière du jour commence à filtrer. Tu sens que tu es prêt à respirer ton propre air. Presque à la surface maintenant, tu t'arrêtes une dernière fois. Pas par hésitation, mais par révérence. La caverne invisible derrière toi s'est transformée. Ce n'est plus un lieu de captivité, mais un sanctuaire de transformation. Les murs qui t'emprisonnaient sont devenus les voûtes d'une cathédrale souterraine où l'obscurité elle-même est devenue sacrée. Dans cette nouvelle architecture de ton être, quelque chose d'extraordinaire se produit. Tu commences à ressentir de la tendresse pour eux. Pas la tendresse obligée de l'enfant loyal, mais la tendresse lucide de l'adulte qui comprend que leurs erreurs n'étaient que des tentatives maladroites d'aimer avec des cœurs eux-mêmes blessés. Tu vois maintenant ta mère comme cette petite fille qui a appris que l'amour se gagnait en étant parfaite, qui t'a transmis cette course épuisante vers une perfection impossible parce qu'elle ne connaissait pas d'autre chemin vers l'affection.
Tu vois ton père comme cet enfant qui a appris que montrer ses émotions était dangereux, qui t'a légué cette cuirasse émotionnelle parce qu'il pensait te protéger d'un monde qui lui avait appris à avoir mal. Le pardon qui naît en toi n'a rien à voir avec l'oubli ou l'excuse. C'est un pardon alchimique, celui qui transforme le plomb de la rancœur en or de la compréhension. Tu pardonnes non pas leurs actes, mais leur ignorance. Tu pardonnes non pas leur projection, mais leur inconscience. Tu pardonnes leur incapacité à t'aimer sans te blesser, sachant maintenant qu'ils t'ont aimé avec les outils qu'ils avaient. Et puis, quelque chose d'encore plus profond, tu commences à te pardonner à toi-même. Tu te pardonnes d'avoir porté leur peur si longtemps, croyant que c'était de l'amour. Tu te pardonnes d'avoir répété leur pattern, pensant que c'était de la fidélité. Tu te pardonnes d'avoir choisi l'inconfort familier plutôt que le bonheur inconnu. L'orphelin en toi n'a plus besoin de porter leur manque pour se sentir connecté à eux. Il peut les aimer à distance respectable, sans fusion toxique, sans se perdre dans leurs émotions non digérées. Il a appris que l'amour vrai crée de la liberté, pas de la dépendance. L'ombre ancestrale, elle, devient lumière ancestrale. Elle comprend qu'elle peut transmettre la sagesse sans transmettre la souffrance, qu'elle peut partager les leçons apprises sans imposer les erreurs commises. Elle devient une alliée dans ta guérison plutôt qu'une gardienne de leur traumatisme. Dans cette transformation, la caverne invisible devient visible d'une autre manière. Tu la portes maintenant comme un lieu de pèlerinage intérieur, un endroit où tu peux retourner non pas pour t'y perdre, mais pour te rappeler le chemin parcouru. Tu touches enfin la surface. L'air du dehors a un goût de liberté que tu n'avais jamais connu. Tu émerges enfin de la caverne invisible, et ce qui t'accueille dépasse tout ce que tu avais imaginé. Ce n'est pas simplement la lumière du jour, c'est un paysage entièrement nouveau, comme si tu découvrais un continent qui avait toujours existé, mais que tes yeux n'avaient jamais pu voir tant qu'ils étaient habitués à l'obscurité héritée. L'horizon s'étend maintenant sans les frontières invisibles que leur peur avait tracées. Tu peux voir des possibilités qui n'existaient pas quand tu regardais le monde à travers le filtre de leurs limitations. Des relations qui ne répètent pas leurs patterns, des choix qui ne sont pas dictés par leurs interdictions silencieuses, des rêves qui ne sont pas sabotés par leur résignation. Tu réalises que la caverne invisible n'était pas seulement un lieu de souffrance, c'était aussi un incubateur. Dans cette obscurité, tu as développé des capacités qu'ils n'avaient pas. Une empathie qui ne se sacrifie pas, une sensibilité qui ne se laisse pas envahir, une force qui ne se durcit pas en insensibilité. L'orphelin transformé en toi reconnaît maintenant sa vraie lignée, non pas celle du sang et des traumatismes répétés, mais celle des guérisseurs de lignée, celle de ceux qui choisissent de transformer l'héritage plutôt que de le subir. Tu appartiens à cette famille invisible, des âmes qui décident de briser les chaînes pour que les générations futures puissent danser. Tu vois maintenant les relations sous un jour nouveau. Tu peux aimer sans porter. Tu peux être proche sans fusionner. Tu peux soutenir sans te perdre. Tu peux recevoir l'amour sans le suspecter d'être un piège. Les gens ne sont plus des projections de tes peurs héritées. Ils redeviennent des mystères à découvrir. L'ombre ancestrale, maintenant transformée en sagesse ancestrale, te murmure de nouveaux mantras. Tu peux faire confiance à ton instinct. Tes désirs sont des boussoles, pas des dangers. Le bonheur n'est pas une trahison envers ceux qui ont souffert. Tu peux réussir sans les laisser derrière. Dans cette nouvelle géographie de ton être, tu identifies les chemins qui s'ouvrent. Celui de l'intimité authentique, où tu peux être vulnérable sans être en danger. Celui de la créativité débridée, où tes élans ne sont plus coupés par leurs voix critiques intériorisées. Celui de l'abondance sereine, où recevoir de la vie ne déclenche plus la culpabilité. Tu vois aussi les autres qui émergent de leur propre caverne invisible. Tu reconnais maintenant cette lueur particulière dans le regard de ceux qui ont fait le voyage. Cette présence à la fois profonde et légère de ceux qui connaissent l'obscurité mais choisissent la lumière. Le chemin s'étend devant toi, non plus comme une fuite de quelque chose, mais comme une marche vers qui tu es vraiment. Chaque pas résonne maintenant avec ton propre rythme. Et puis, l'impossible se produit. La caverne invisible que tu viens de quitter ne disparaît pas. Elle se retourne comme un gant, comme un univers qui révèle son envers lumineux. Ce qui était profondeur devient hauteur. Ce qui était emprisonnement devient expansion.
Ce qui était héritage de souffrance devient constellation de sagesse dans ton ciel intérieur. Tu portes maintenant cette caverne transformée en toi, mais elle n'est plus souterraine, elle est stellaire. Chaque peur que tu as traversée est devenue une étoile qui guide ton chemin dans l'obscurité. Chaque larme versée dans ces profondeurs s'est cristallisée en points de lumière qui éclairent maintenant tes choix. L'orphelin et l'ombre ancestrale ont fusionné en une nouvelle entité, le gardien de la lignée guérie. Cette partie de toi protège maintenant non pas en répétant les erreurs du passé, mais en créant de nouveaux modèles d'amour. Elle veille à ce que tes relations soient des jardins où chacun peut grandir et non des cages où l'on s'étouffe par amour. Tu réalises que ton voyage dans la caverne invisible n'était pas une descente aux enfers, mais une initiation. Tu as été initié à l'art de transformer le plomb des traumatismes en or de la compassion, la peur héritée en intuition aiguisée, la souffrance reçue en capacité de guérison. Dans ton corps, quelque chose de fondamental a changé. Tes cellules se souviennent maintenant qu'elles ont le droit d'être heureuses. Ton système nerveux a appris un nouveau langage, celui de la sécurité authentique, pas de la vigilance héritée. Ton cœur bat selon un rythme qui lui appartient, libéré des arythmies de leurs anxiétés. Quand tu croises maintenant le regard d'autres personnes, tu ne cherches plus à y décoder les humeurs dangereuses de tes parents. Tu vois simplement des êtres humains avec leurs propres histoires, leurs propres cavernes, leurs propres possibilités de transformation. La plus grande révolution, c'est que tu peux maintenant penser à eux, tes parents, tes ancêtres, avec tendresse pure. Sans culpabilité, sans rancœur, sans l'obligation de porter leur croix pour prouver ton amour. Tu les aimes librement, à distance respectable, en honorant ce qu'ils t'ont donné de beau et en laissant ce qui appartenait à leur époque. Le renaissancement final. Dans ton ciel intérieur, une nouvelle constellation vient de naître, faite des débris transformés de la caverne invisible, des fragments de peur transmutés en points de lumière. Tu es devenu ton propre univers, avec tes propres lois gravitationnelles, tes propres saisons, ton propre soleil. Tu marches maintenant sur cette terre avec la certitude que tu portes en toi tout ce dont tu as besoin, pour créer l'amour que tu n'as pas reçu, la sécurité qu'on ne t'a pas donnée, la liberté qu'ils n'ont pas su te transmettre. La caverne invisible est devenue visible, c'est ton cœur ouvert, éclairé de l'intérieur.